Salpa. Seirian salam Nabi Sangga, sambung lalu salam kembali. Batang buangan amurambang, batang sate nasi nudung. Kujian jopangga nan amusanga, tanpa kapadung. Agar channel ini selalu dapat memberikan video terbaru kepada Anda, silakan diklik tulisan subscribe berwarna merah di bawah ini. Mau kita ganaan. Kok enggak sadar lah injek ibu lah. Salpa. Seirian salam Nabi Sangga, sambung lalu salam kembali. Batang buangan amurambang, batang sate nasi nudung. Kujian jopangga nan amusanga, tanpa kapadung rombongan ibu. Iyo tinggi batang anjalan, tampak mandari tanah koto. Iyo banyak siriah di balai, satu iko dalam caranya. Buruang nuri, buruang sinura, manari-nari ate pamatang. Siriah galah pinang manari, mancaliak rombongan nan Allah datang. Ambiak dadiah di ate dulang, sarato sabung kue roti. Cabiak siriah gatoklah pina, isoklah rokok nan sabatang. Tandanya itu basukuhan. Tidak,